Anya laki din! Sige, piling. Saan mon abayadan day tagatangam ko maatuyo? Kukwa mon. Saan kun apabayadan? Anya ko ta saanan, bong? Bayada ka? Apay, baknang kaya? Ilibrik nga rudkan ka. Uy, ado ti kwartak. Iso abayada. Anya lakit din ay piling. Ilibrik nga rudkan ka. Apay ka di nga ipilit mo nga ilibre. Kunamlan ado ti kwartam. Kuang amin piling. Agayatakan ka. Iso nga ilibrik day tagatangam ko maatuyo. Sika, agayat kanyak? Ay na, bong, pagan ano ka ngay mat? Di kan to pa digdigos. Ita, ibagam nga ay ayatin na. Ay, agraraman ka. Ha? Diyak pagtatako ng taglakla ko lang itituyo nga ang dog. Hoy, Bong. Bumangon ka man dita sofa. Di ka pa'y nagbuggo iti sakam. Sakbay ang nagidda ka dita sofa. Bumangon ka ditan. Anya lakit din ayan inanang. Disturbo kayo. Ingka man nagdigos, taga tuyo ka. Siyempre, aglaklako ak iti tuyo. Iso nga agat tuyo ak. Aglalaukan ti angot mo. Agat tuyo, kan agat lingot ka. Nagagitak amin nanang. Iso akas to iti angot ko. No nabanglo ka, ay mangipasimuda agday ta asadot ka. Anya? Wenmat. Kitaam ni Cardo akaruba. Nagbanglo ti paywad na. Ngamawan mo trabaho na. Tadimot nga rod manggad. Pakpakanan lang ni nanang na. Nasaysaya at matlaeng no nadalos ka iti bagem, Bong. Uray no tuyo ti ilaklakom. Basta nabanglo ka kuma. O, di mayat kuma. Wen ka di nanang. Agdi ko saktulat ta. Anya lakit din aya. Uncle Bong, ingka man na naglako iti tuyo? Wen, kaanakan. Naisupot kung dagiti tuyo alakok. Isurusuro ko manen inton madamdama. Ket naisaganak metten ti impritok apang free taste. Free taste at tuyo? Una. Iparaman ko kadakwada tapno gumatang da. Anya? Adun ti sukik. Iso amalako adagos dagiti tuyok. Ket ingka nga rode nagdigos tapno nabanglo ka nga aglako, uncle. Sanen. Agat tuyo ak tumutlaeng. Apay ka di mo kaya ti agdigos, uncle. Di mo lang matultulad ni tatang ko. Inaldaw nga agdigos. Manaktakla day ta. Apagbit lang mati agdigos Nagadulakat nga ibagbagamon aya nga ubing. Agdigos aktulat ta ka di. Tuyo! Kumatang kayo iti tuyo! Kabarbaro at tuyo! Saan una yan apgad? Adda pa'y free test na! Oy, umay ka dito, oy. Sika nga glaklako iti tuyaw. Hindi banda. Ay, inak iti ayan tilakay. Tata, gumatang kayo ka di tilakok at tuyo? Wine. Mabit lang tay disok ti basket, tata. Aday ta, tata. May isa lang klase tilakok at tuyo. Naimas ka dimot lang day ta atuyaw. Wala, tata. Nabanglo no ipritom. Sakit saan unay anaapgad? Sigurado ka. Wan, tata. Mabit lang taalaak tay free taste. Ha? Adda free taste na? Adda, tata. Insupot ko ti free taste. Mabit lang taalaak dito'y basket. Ato'y tata. Sige. Mangpidot ka itiramanam. Ha? Sadan. Gumatang iti kagudwakilaw. Basta sigurado asaan anaapgad Saan nga ro, tata? Na, apay akas ta ti payud mo. Nakaalalsem ka. Ken agat tuyo ti payud mo. Ket gagangay Taglaklako ak nga ro iti tuyo, tata. Saanin barok? Saanak gaya magumatang? Nadismaya ak itinalang abkukan ka. Agdigos ka kumapay Sakbay nga agisursur ka iti lakob. Alakit din, tata.
Gumatang kayon iti tuyo. Ay, sana ko na gumatang. Jak magusto ang tipayod mo nga glaklako. Ala, ingkan, tanadismaya ako na gumatang. Ha? Kundi pa fritis ka pa iti impritom atuyo. Jak kayat aramanan. Adak manen, piling. Umay ka manen ikan iti tuyo. Sana ka gumatang iti tuyong, Bong. Bagak ay agatangam. Ilibrikan ka. Nya? Ay, saanon? Ingkakot isursor, tay supay ti ganan siyam. Ilibrikan ka, piling. Oh, atoy. Kwa, Bong, anya, dirit saan kan wan? Saan ka akayat? Amok nga gusto ka kanya. Apay ngay. Saan ka nga rod akayat? Nala, ingkakat isursor day tatuyom. Awatem nga rod ito isang asupot, ta ilibrikan ka. Saanan ko nakmat? Ilakom kit day, ta isupay aganan siyam. Tapno da igatang mo iti shampoo kan batsop mo, tanay, hay. Kasla di ka makagatang iti sabon mo, iti kasta ngay tsuram. Ay, ado ti sabon mi anabang lo. Nagangot ka mat. Pwe. Gagangay taglaklako ak nga rod iti tuyo. Ala, ingkan, ipana mo day tatuyom, tadyak pagtatakunan. Di mo kayat o relibre? Dirit saan kan, Bong? Jak mairusok asidaan ti lakom. Ngamin, narugit kay ti bagem. Kayat nangarot asawan, narugit mo ti lakom. Anya? Ngalain kan, tauray ikanak iti libre atoyo, jak mo't laawatan. Amom ka di, adya inted mo idi atoyo kat saan ko asinda. Impadawat ko di takaruba, tasidaan dagitay aso da. Anya? Uncle Bong, apay ang nakalidliday ka dito'y sirok ti mangga. Ha? Ako kaanakan. Amo ko nangkel. Siguro, nabasted ka niya. Na? Imubingan ka? Ngam amom tinabasted? Apay, uncle, nabasted ka? Ha? Kasanungamot ngamin, nakangangdod ka, uncle. Anya kamutin ka, anakan? Ay, no saan nakalang nga anak ni Kasinsin Pidring? Amangan no matapiskan? Relax ka kadilang, uncle. Ngamin, ibagbagak lang tipod no. Nita, sumanaupay lang. Agawid kan, panawanak dito'y sirok ti mangga. Amo, Uncle Bong, no kumatakas la ka kinitatang ko, ado kumati chicks mo. Anya? Hoy, Bong, kasla imbagam meten nga ado ti chicks ni tatang mo? Jakla mo ngam nabanglo ngamin ni tatang ko, uncle. Kundi pumada pay, kun kanayon ngagdigos. Iso akay kayat day jay pagtrab-trabahuan na. Kay kayat ka no ti chicks. Imubingan ka, ngam amom dagita nga ibaga. Naangdod ka ngamin, Uncle Bong. Agat tuyo ka, iso anabasted ka. Anya kalakit din ay aboy. Sa anak anabasted? Di ka naglibak, Uncle Bong. Nabasted ka, iso analiday ka. Tiaramidam, agdigos ka kanayon. Tapno saan ka nga agat tuyo? Anya ti ko nambong. Mangipapudo ta kiti digos mo. Wananang, tainak man ija istor ni Miling. Tainak gumatang itinabanglo a sampo, kan nabanglo a sabon. Ha? Padasak man ti agdigos a kanayon, nanang. Ha? Kuna ni Boy aka anakak, akay kayat ka no ti chicks ni tatang na. Gaputa kanayon a nabanglo. Ha? Iso atuladak man, nanang. Husto ti kuna ni Boy. Agpabangluak, tapno sa anak a mabasted. Ha? Na, anya kayo matananang? Kastalatan ti sungbat yo? Kwa nga main, Bong. Nanaknakam nga min ni Boy ngam iti sika. Anya? Mala, ingkan gumatang iti shampoo ken batsop mo. Tagi dadangak iti digos mo, Bong, anak ko.
Apong, kitaan nyo ni Uncle Bong, oh. Itay pa ijay sangot ti Sarming. Kan, nakapulas mat. Wan nga rodo, boy, apok. Italaang anakitak nga insuot na tay nabayagan a ginatang ko akabarbaro a pantalon kan t-shirt na. Nasayat launay ata nagdigos. Sakit kundi pa bang lupay. Papanan na nga ta. Nalabit ang mapadagangkat itila ko na atoyaw. No apay amas kay kayat na ti agisursur iti tuyaw, ngam timang sapol iti panggedan na. Kay kayat na kano tay bus na ti bagina. Di na kayat nga damang mandar ken kuana, apong. Sa baagay nasaysaya at anday ta apagkwartaan na, ngam ti awan apulos, wano agis istambay laang. Oh, dayjaya na, apong. Rumwar sa amatin ni Uncle Bong. Inakasarita. Uncle Bong, nakapulas ka ah. Kun kasta unay ti purmam. Sakot nagbanglo ka pa'y. Nagbanglo ka talaga, Uncle. Wan, kanakan. Papanam nga minaya. Inak agsapol iti pagsaya atak ah. Agsapol ka iti balasang? Amangan numabastag ka manan. Oho, tila sa asawa mo't boy. Ala, inakot. Ala ah, agan-anad ka, Uncle. Good luck! Sige. Tulungan ka, Bong. Ikang ka pwestom, pagtakilakwan toyo. Agyamanak, Mr. Go. Etel ko basit pwesto kan ka. Pakamu kan mang palawa. Kan basit lang abang mo. Gapo masya na kan ka, Bong. Agyamanak unay, Mr. Go. Kan, amom, natal ka ita. Natal ka gayam nool no sampakim. Agyamanak manen, Mr. Go. Sige. Tulungan ka malogi pwestom. Ay na, agyamanak unay, Mr. Go. Nasaya at launay nukasta, Bong anak ko. Saan kan nga agisursur iti tuyo? Taaddan pwistaw. Wananang, umdas dayjayan a pwesto para kanyak. Agurnungak, para itidakdakkel a negosyo. Ay, wun anak ko. Ay namaragsakan ak unay kan ka. Naimbaglangan, tanasayat a tao ni Mr. Go, apagang angkatak itilakok atoyo. Ngamin, inikanak iti pwesto, nupay abangak iti binulan. Ngam basitaeng. Ngala, pagyamanan tano kasta, anak ko. Bong, hinawis ka dito ng restaurant. Tayam amok kan ka anak ko. Isukim. Kumusta, Bong? Nasaya at met, Miss Kim. Naisim ka kayam ni Kosyo. Wen, Miss Kim. Ket pagyamanak, tadaim pa ni Mr. Go a pwesto. Okay. Tulungan ka, Bong. Palawaan ta ni Kosyam. Sige. Kaya ko agbalin kayo, bisplen, ha? Kaya't ko bisplen ni Bong. Kapo, nataal ken nabanglo. Ha? Pagyamanak ha, no kayat nak a best friend, Miss Kim. Pakaidayawak unay. Unanang, kasla makarik na akmeten iti ayat kini Miss Kim, nga anak ni Mr. Go. Ay awan dakes na. Nulakot kayat da ka maikamang iti pamilyada. Sapay ko mananang, agayatak at talaga kini Miss Kim. Kasanaw tay balasang ijay daya akursunadam ni Pileng. Awanin panagayat ko kenkwana nanang. Ngamin, makaipas ti balikas na idi kanyak.
Ah, Iso nga ita, ni Miss Kim ti kayat ko. Tanasaya at ti ugali na. Nana, kaya't ko kumakasarita ni Bong. Agkidawak iti pamakawan na. Gaputan na amiris ko ang madidagiti imbagbagakan ko, ana. kasta ka day. Adda ka din ni Bong, Nana? Awan. Ada ita ija pwesto na ija tsindaan. Unyag paiso, nadamag ko nga dagaya mon pwesto na ija ili. Wan, kan nagbalbaliw itan ni Bong. Nataer itan ti anak ko. Unya rod, Nana. Nakitak idi ija istor ni Maria. Ngamjak nagpadlawan. Mala, no kayat mo ang makasaritan ni Bong, mapan ka ija ilay, iti pwesto na. O, Nana, mapanak itamat laang. Ne, pudno gayam tay kunada nga addan pwestom diti tsindaan, Bong. Wen piling, ket kaasin ha, tadumat ti gumatang iti inaldaw, ken adda pay agangkat dito iti lako da. Kasta? Mayat dagitoy lakok atuyo, saan unay anaapgad. Adda madlaw ko kan ka, timar ka. Pagyamanak dayta ako nam, Uy, sumarungkar kamutin ay di balay. ha? Bong! Ada awit ko makan. Dito itan pwestong mangan intonal daw. Wen, sweetheart. Piling, yamamuken ka ni Miss Kim. Kaayan-ayat ko. Inayat nak, ken dinak pulos pinabainan. Nga uray sa bali ti payod ko. Ang amita, nabanglo akon, tainaldaw akon nga digos. Kumusta, Piling? Napintas ni Miss Kim man niya, ken nasaya ati ugali na. Kaayan-ayat mo? Wen, piling, inayat ka idi. Nga makaipas ti balikas mo kanyak. Isu aga po iti dayta. Inkadang ko abaliwan ti wagas ko. Ket saya atek ti biag ko. Tapno awalin ti manguyaw kanyak. Ha? Ni Miss Kim ti ad-adda aga po na ang nagbalbaliwak. Gapo ta ay ayatenak. Kasta ka din? Isu nga agyamanak iti makaipas a balikas mo kanyak idi Gapo ka dagi jay. Inkadang ko ti agbalbaliw. May saday di akarit kanyak. Isu nga ita, kanayon ako na nabanglo, ken nataer. Isu na inlove kanyak ni Miss Kim. Ket ita, naragsaka ko ni tibiyag ko, nga oray simple lang. Sorry no, nasaktan ka di, Bong. Sorry talaga. Sapay ko mata mapakawan na. Sapay ko mata agtultuloy ti ragsakyo kan ni Miss Kim. Kinapod na, apalak ni Miss Kim. Gaputa iso ti inayat mo. Ngamin, nasayaat ka a tao, Bong. Sorry, iti kalabas. Ay, anya laki din na ya. Saan kami na nasayaat nga agisawang ka iti makaipas abalikas iti pada mataaw. Dadi mo amaw, nuan yan to ti sumaraw ang mapasama. Anya laki din. Bueno papagayam. Ditan tinagibusan ti may sapay ang pakasaritaan, anay tampaw, dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anya laki din. Mano abulan na asaan nga agpaspasyar ni Imelda dito'y balay alakay. Talon na bulan. Saan nan amalagip dagiti naganak na? Ay, kat bayam Mano mga mingay dagiti anak na nga sa asikasyon na. Tikon amkit day, no naragsak ti biyag na, saan datan amalagip? Ay, gumura ka man ako nakaon. Uray kumabot no umay na ipasyar dagiti apo ko ta dito'y balay. Kit agis eskwela da.
Sapay nagdadakelang dagiti manok. Isagsag anak dagijay ka no umay da pumasyar. Ngem pulos mo't adida makalagay. Nabartek ka manan? Ito lang mata. Anya nga italaang, minalimkan nga agawid anabartek. Di na man bani-bani ka sandita eh. Ha? Kaguram ti mabanikasan, kat ar-aramidam at tiyak kayat. Aglesi ka man tinabag na. Saan ka makaunag? No di mo iyangwat kanyak di sweldom. Sweldok. Oh, apaya kasta ti reaksyon mo? Ayan di sweldom. Gaya man na. Nangibulsa ako niya sweldok. Nagadun abulsam ti kap-kap-kapam? Nagkatula kitin aya. Madmadla mo. Natamalay ka mo ni. Indulin mo di tabag mo? Wen, mga mapukaw. Ala, darasam, iyawat mon kanya. Agure ka man na. Hindi ko lang makaura ka. Nagbayagan, kat mapanak gumatang itibagas di ta kantina. Dito. Na, 150 lang daytoy. Ayan geda dumangay. Yawan matan. Daytoy laang. Ora pampagam dati bag ko, awanan. Apay adaytoy laang. Nagbalik ngamin. Nagkunang agbalik ka. Saan ka man nadamag-damag na eh. Magkaungat ako na eh. Nang ipanam geda duma ang kwartam ko na. Apay adaytoy laang tinabate. Napan ka gaya man gimatang iti bagas? Di nakpay inuray taggidan ta kuma. Ay, wen ata ni malaman. Day tala ang tinginatang mo a bagas? Iso laang ngamin ti adda kwarta. May sakilon sa laang mo't day ta. Wen, mare, may salaang akilo. Imbag kan ka ata may san sa akabantig atangam. At dapay nga tala ko dali ta kantina a bagas? At dapay, ado, saan ka maibusan? Kasusweldo nga minilakay ko. Iso nga gumatangak iti ado. Imbag kan ka ta kompleton sa tisweldo nila kay mo ngayawat na kan ka. Medyo. Apay si ka? Saan? Ay, jak nga rod ang muno nang ipanan nila kay ko iti sweldo na. Tanagbasit laang matiyaw awat na kanya. At dan samot chicks nan. Arak ati pangigas-gastusan na. Unsang agpaiso. Kat nung minalam nga agiinom da kadagiti ko kumpare na. Artak mo't nga may na nila kay mo, mare. Paano ako nagtrabaho? Mapan ka agtrabahon, kat no saan ka pa'y anagdigos. Saan eh? Adula amin na ito tigos-tigos nila. Sayang ti sabon kang tanong. Agat-arak ka. Unang lang mo dahil ta? Paano ako? Oy, saan ka manin nga aginom inton madamdama Mabartek kan tumanin nga agaway. Nakaigam iti flashlight, mare. Apay, sa dino ti papanam? Ay, biro kag nila kay kumare. Tani, awan pa'y. Saan pa'y anagawin? Saan pa'y nga rod? Nalabasak itay ida kadag iti kukumpare na. Agiinom damat ijay igit ti kalsada. Aya. Ang amrabi una yan. At dadapay nga tayo dyan na ginumanda. Ay, mapan ko man kitaan, mare.
Sapay agkirom-kirom na ita flashlight mo, Mare. Awan samot bateryanan. Hoy, agreeing ka ditan. Ano yung orasan niya? Alas 10 Ah, Jesus, malahan daw ako na. Talaga anala daw kan. Iso asaan kan abumangon. Mabanang agtrabaho. Amom, no apay anaaldawan ka anagreing Saan nga ron? Nakaturog ka ijay waiting shed idrabi Imbag adadagiti tanod anang tulong kanya. Iso dati nang ilugan kan ka iti tricycle. Iso anayawid ka dito'y balay. Ah, kasi ka ang tinapasamak. Gapo iti kinaartek mo. Uray sa dinulatan ti pagturturugam. Isong ro nga giyam-yaman na kang kabakit. Dahil nyawid na. Ay, artag ka talagan. Unay kan. Ni. Apay, agsangit ka mo. Ay, jakon manusan tikas tang ugalim. Saan ka ka din agsangit? Tamang nagda ka dagiti karuba. Amang ano panunutin da. Apaspasangitan ka bakit? Sakit ka, tulog. Ay na, hindi ka nag-iisa, Kumari Imelda. Ado kayo amisis nga agproblema ka dagiti asawa da amamartak diti lugar tayo. Ay, adda ka di maibalakad mo kanyak, Mare. Anya ngay mo ti maibalakad ko, Kumari. Katkastamot lang nila kay ko. Di mo ay mangag. Ano agap-apa kami, katay tala kinaartak na ti pagap-apaan mi. Sapay babasit pa'y dagiti anak mi. Uwan nga ron, kaasi damat. Pasaray awanan ti mabati iti sweldo na. Taon-unaan na agastusan ti bisyo ng arak. Tay kunak nga rod kan ka, hindi ka nag-iisa. Ado tayo akas na ti problema na. Ay, ma-stress ak unayin kinilakay ko, Mare. Ay kat agbakasyon kamot ngamin asag paminsan. Tapno saan ka ma-stress? Ayun anya. Nasaya at day taasing-asing mo, Mare. Pagbakasyon ka ko ng bakit? Wan, iranak a bakasyon dagiti ubing. Ay, nasaya at mo't ano itugot mo ida. Kasta unay ti isam mo. Nasaya at ngamin, nagbakasyon ka. Taday tala ungit nga ungit aramidam. Gapo kan ka. Gapo iti kinaartek mo. Iso ang maestresa. Iso nga ron nga agbakasyon ka. Naragsak ka, tanawayakan ton nga aginom, aging kay kayat mo. Apay, nga ita kayo laeng nga imay nagbakasyon. Ay, ma-stress ak gayam iti balay nanang. Paka-stressam kumamot nga yanak ko. Ay nananang sa inyon adamagan. Sa bagay, kasta akmut idi babasit kayo pa'y. Permimut ang ma-stress akin itatangyo. Di lamanan ibagbagam ditan. Pudnumot puro sakit ti ulo ti impaay mo kanyak. Mala, ingkakit agtiliw iti manok asidaan tayawn. Wan, mapanakaon. Partyam tumatan, tani Imelda ti manglutaw. Imelda, anya ti paka-stress sama ko naman ako. Nilakay ko ananang. Apay nilakay mo. Agda babae na. Ay, jakmat maanawang aginom iti arak nanang. Anya, kanayon mo't ang mabartek nga agawid. Kaano kasta mo't idin itatangyaw. Ha? Ni tatang? Ay na, permi mo't ide iti kinartek na. Babasit kayo pa'y ngamin ide.
Iso asaan nyo nga amaw? Saan mo tin amang martag ita ni tatang? Dagayam inaramid ko kunkwana, asaan na amalipatan? Anya day tananang, amangan numabalin mat day takin nila kay ko. Nakaluto ka yaw. Mabising ka na, dagiti apo ka. Un tatang, isagana milaangan ti panganan tayo. Ay, ibagaktukan ka, madamdam anak ko. Ay, pare. Nabartag ka manan? Saan, Maray? Ay, imbag ta makaawit ka pa Saan ako ba gaya man nabartag? Iso, nakawid ako ba? Anya ti imbilin kan ka ni Mari Imelda? Daya, ako mo ti malagip ko nga imbilin na, Maray. Ay, inayan, imbilin na kan ka saan kan nga umininom. Patsya mo dati nga babae. Kat no imbilin na kanyak, akita-kitaan ka. No aginom ka, kabayatan ti kaawanda kadagiti anak yo. Ay, kasan kan tulatan, tagtagari Maray. Kat, alangan mo't no jaksong batan no agdamag kanyak. Ni Maray mo, kasla santa mga garuban kasta. Ibagak atipod no makitkitak. Abigat aldaw malam, tunggal makita ka, nabartag ka. Anang, nakaturugan ni tatang. Talaga ang basapa amat maturog ni tatang yaw. Kunayo nga artek mat idi ni tatang. Ay nawan, perme iti kinaartek na. Anya nga iti naramid nyo, tanagbalbaliw ni tatang. Sinurot ko jay balakad idi, day diinang kaw. Anya? Anya nga iti balakad na, nanang. Tunggal mapan ko surutan idi ni tatang mo, iji pag-iinumanda. Amaw no anya ti awit-awit kaw. Anya nanang, badang, atidog abadang, kaas-asa. Ha? Naarami dyo na ita? Wan, padasambatakin nila kay Mau. Parang isaw didenggan na. Nagawid nga tan ni kumarik na Imelda. Nakalukat mo't tan di tawa ti balay da, kan ora jeri daw da. Mare! Ha? Ay, nakaawid ka yun, Mare! Wan, Mare. Kunak man no inton sumaruno alawas ti panagawid yo. Sinapsapa min, taagen rolan dagiti ubing. Saan mo anasang putan nila kay mo di tabalayaw? Ay na, ado abotilya ti arak tinasang putak, Mare. Ay na, ibagakon kan katipod no, Mare. Kanayon nga agawid ang nabartak ni kumpare. Sa nabali, Mare, tamapan ko surutin, ije pag-iinumanda. Surutam ita? Wan, Mare. Kat ibatim nga ron aray taawit mo abadang. Ay, nagatid daw. Kasapulak da ito'y, Mare. Ay, sus. Anya ti mapasama kin ni pare nga, no itugot mo day ta abadang. Saan ako pa yan ang bartag? Kakadwa. Aginom tayo pwede. Kakaiso ng awan ni bakit ko. Sika talaga, kaputawan ni misis mo, naglastog ka. Mabayag pa yung agawid ni misis ko. Imbag ka man, tawan ti agungit ang misis mo, pare. Nagkunang awan, Imelda, bakit? tumakder ka dita, tagawid ta. Nangalaan na nga taday ta, kas-asa ba lang? Nakamamak, pare. Tumader kan, mga may raman kami dito eh. Ay, uwan, bakit? Agawitan, sa anak mo't ka na nabartag. Nausawan ka na dagos, pare. Manyalakit din ni bakit ko na yan. Agawitan. Ay, huray gayam no kasano ti kapigsam nga uminaw. No inayaban na ka ni baka mo nga nakaigam iti badang. Hay, awan maramidam, pare.
Abay, lang datakam na ito'y natadong pabatang. Impadawat day takanyak ni nanang ko. Nakabutang mo ito. Makapanerbus ka. Para ken ka day ta. Ha? Para ka na. Jay ko nakken ka. Isardeng mo ti mapanagin inom. Adda armas kon. Ah, ay, oo ay. Isardeng kong taginom, bakit? Anyamot na. Rumbang lang. Ha? Natadumday tabadang ko kunamsa. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, saan arumbang amaikan ititawid na day abaldang? Tawan mo't asawa na. Ne. Uray man pa'y awan asawa na. Ito tayo latamot aja rumbang para kang kuwana. Nagado ti anak ko manong. Siya klaangan ti pang tadam di tawid na kuma. Ikaklaangan ni baldang iti kwarta na. Ay kat no kastalaang, tad adumat ti putot ko. Siyak lang arudan ti rumbang apapananday tatawid na. Siyak lang ti mangtit iti kwarta ni Baldang. Nagrigat ka mo ta nakasasao manong. Sikat tinagrigat akasasao. Surutan tayo latang aminan ti bilin dagiti naganak tayo. May papan ka dagiti tawid tayo magkakabsat. Tapno awan nariri, ading ko. Iparito ket daytoy agong ko. Iraman ko daytoy pingping ko tapno ad-ad na apo mintasa. Hoy, baldang! Oh, nasaya at ay may kadito'y balay manang. Talaga nga inururay ka. O anya, iyawat yo ka din kanyak jay titulo ti daga. Isungarod nga imayak ading ko, taumay ka kumakasarita. May papanay ti dayjay. Ah? Taapay? Kwa nga min ading. Amumat nga do ti anak ko. Uray dala sa nga pulo. Ay na, amok ti tuloy daytan manang. Kaya't mo atagi ko ang tawid ko. Ay saan ang mabalin? Baldang. Saan ang mabalin? Nakabudget ang dayjay. Anya? Nakabudget eh? Kaya't mo asawan? Ilakom? Kat, anya ngay nga rod. Kunak ano talunam? Wano aramidam abangkag. Uray no kastoy ti rupa. Sa anak ang makapagtrabaho iti daga. Makiasawa ka nga minan ay ti manalon. Panagkunam ka di, adda mangayat kanya. Manalon? Ay, imposible ang awan. Nabayag ko man ang inaramda. Lakay a manalon? Imposible asaan da ka akayat. Itad mo di tawid ko ta ilako. Mapanak agparitoke. Anya? Ay, tila pang panunutom si Kabaldang. Day talaang ti pangigastusam iti tawid mo? Dakkel aba nagkanyak day tama nang. Nauma akon apangit. Kaya't kumatan ti pumintas. Apay ana druwi-druwingan da tarupang Baldang. Daytoy dagiti kayat ko nga iparitoke, manong. Anya? Agparitoke patangusak dayto agong ko. Daytoy pingping ko, patakkelek. Ay, Yosep, agmuuyong kan samot tayo. Siyakton ti kapintasan abalasang. Adon to ti agparinto mga agaram kanya. Iso nga itadyon tay tawid ko. Baldang, makisarita ko mga rugeng ka. Tagasam dagiti putot ko. Kinsida, Ay na, santo... itadyon jay tawid ko, period! Oy, Petro, bakit kita mo ka ni Deta lumabas? Ni Baldang tata,
Apay ayang. Balasang pa ta. Uray iso lang ang tinabati ang babae dito yung lobong. Jack Armand, tata. Ah, kaapay mat. Kit no naglaan. Karup-rupa iti karag. Uray at ang alawat itawid na. Bagay kayaw. Baro ka, balasang mat. Sayang mo dahito kinatayar ko no iso lang ti masawak, tata. Kasano nga mo manalawat itawid na, tata? Amo ka, tasak ti gumatang ititawid na adaga. Nay, apay ilakla ko na ya. Wag, kasapulan na kano ti kwarta. Nakamuan na upangan anwan na. Ay, nung napindas ko siya akong ti gumatang di tadagana. Awan to mga min pulos pangay ayo na. Awan ka apil-apil na, tata. Kunang matlano asino ang gwapo na ita Pedro. Kat, talaga mat anataar ni Pedro. Iso abarupay laang aging gaita. Gaputan na pili iti balasang. Apay, inan ano na kaya? Inuyaw nagkit din. Kat, umanay asangita? Nagsakit tinakam ko. Tanang ko dagiti yung bagbaganay dilim mabasa ki Jayayanda. Bay amla ka din. Iso ama pa nakagparito na talaga. Ay na, baldang ading ko. Mabalin ka di? Apag gudwaan ta jay kwarta naglakwan? Ay sana mabalin. Anya gudong ibagbagam. Ipagbagak lang mata. Apay ama sapul nga agungot ka ngay. No di mo kaya, di saan lang? Manong, itulod nakmat na iti paradaan tibas nga agpa Manila. Ay, agbiyahe kaya. Mapanak nga rod agparitoke. Wala ko manusan mo nga ituloy dahil ta planom. Adda kanyak ti kwarta. Iso nga ituloy kun. Mabigbig da kan tupay nga tayo ito nagawid ka. Amangan no sa Anton. Ay, agura ka nga ruda. Tapitsuran ka pa dito yung cellphone ko. Taimbag ala apakalaglagi pa. Iti sigod arubam. Saanan? Apay alagi pampaylaan nga iti sigod alanga. Ay, saan ka makaliplipat ating ko? Agawid kan tulat ta dito lugar tayo. Apay ajak betul makikita ni baldang dito lugar tayo. Ah, kuha nga min tata. Kalpasan nga intag ko yung bayad tinagara. Diyak mo makitaan. Napanin dyan Manila. Ha? Diyan yung agyan? Siguro tata. Nauman dito lugar tayo. Ibagba nga min kini Pedro nga arman na ka. Ah? Huh? Ni Pedro peti ko na yun tata. Napili iti balasang tayo dyan. Bagay tatagpada na single. Diyak man mo. Awan sa amutin plano ni ading ko ang makiasawa. Yaman amo. No apay ang nagpili nga may nagtibabaro dito lugar tayo. Basta awak man dito'y abaldang. Madimat na umawagan. No kasano ti bagbagana pa nagparitoki na. San pa'y nga tanalpas ti operasyon daking kuha na? Apay, adu nga taaya ti impaaramid na. Unay kat nga minan, tatila malaglagip na. Jakman amo, no anya ti pinagninawan da kan kwa na. Ta saan mo't ngamin ang napintas. Naglapad nga min unay jalogpap nga agong na. Sakit nagpuskol dagiti bibig na. Baya mo, di mo uyaw, takap sa takit nga ron. Ay, kat sapay la kumangarod tatablan jay operasyon. Kat magunod na ti kinapintas at tartari gagayan na. Agkukuyog tayo nga gawin. Tapos saan tayo amarik na tibanog tayo? Ay, kawa na. Ano san tayo magmag na dito abot-abot adalan? Sangat nagpigsa ti todo na itirabi. So nga raw dadadanin na layo sa balay me.
Tagay mato ti danaw mo siya karayan. Oh, at sumungad alugan. Huwag nagpasok. Kailangan makitak na ito, pro, aban na. Aglisi kayo. Tani, nagpartak. Ni, maparasyakan tayo. Kunakon ko. Ay, kitaan nyo yung plate number na. Ireklamo tayo man tayo taan na loko, driver. Amo na nga damagmag na. Pinartakan na kayo din nagpataray. Sana balay. Tanaalak di plate number na. Apay, sa dinong ti pa na mabigbigat. Simangbot ka nun kat ni Baldang. Kano nagawid? Jack mo. Basta nagawid ka nun. Iso ang mapanak man. Simbang gaya man. Di man la dimagas dito balay. Tinto pa'y di magas iji balay me. Sige, amunakan, ta sumaruno ak. Ew! Ew! What's that? Iw-iw ka nga iw-iw. Ipos dayta. Sika ka din dayta, Baldang. Excuse me, Vanessa na ang pangalan ko. Ah, sino ka tamon tinagan mo? Pati pa nagsaom sa balin. My name is Vanessa. English ka pa yan. Baldang is awanan. Now na is Vanessa. Ne, pimintas ka mat nga agpay ading ko. Saanan alugbap day tagong mo? Saanan anapuskol dagita bibig mo? Angam, kaslamat bibig ti pato. Kunaken ka manang. Siya kun ti kapipintasan dito lugar tayo. Ay, kunaklaki din o di mon amo ti agsao iti sao tayo. Kasta, tapno agkikinnaawatan tayo latta. Ay sus, mabain ako nga umabay ka Baldang ading ko. Nagpudo ka matay. Vanessa tinagan ko saanan abaldang. Ah, sino ka tamo? Kat, pimintasak gaya man. Di pa tinagan ko papintasakon. Ay sus, matungpalan dyan rapahap mo agparintumang dagiti agaram ka. Tati pa nagkunayo. Kaya takdag itang agaram kanya. Ay sus, sigurado nga adudang agaram ka ading ko. Bak nang agwapo ti maibagay kanyak itan. No kay ni Pedro. Gwapo lang, ngam saan abak nang. Iso nga ekis itilista. Nagado tinabalbaliwan kini Baldang anya manong. Uli nga rop, kaslasan mutan ani Baldang day taragawin. Wan nga rod manong. Nakaraarte mutan. Pimintas nga minan kat. Kasano ngayon ngagbiag, no kasta mo tinagbalinan na. Oh my God, Pedro. Aday pakitakin ka. Nay, anya day ta, tata. Malagip mo jay puraw awan. Anang parasyak ka datayaw, hindi namin sarngal daw. Ha? Nay, iso mo day ta nakaparada di ta balay da Baldang. Si Mang Pagtang. Kaya't mo asawin tata, lugan na day ta? Daka mo yung kasla ka no artista, iti kapintas na siya. Ha? Nay, kasano na pasama day ta nga tata? Among Pedro, napanggayam nagparito kay. Anya? Anya nga tan nga itilangana ita. Nagpudaw pa ka ron. Ay sos. Katidamag ko, Pedro. Saan ka nung nagsidsida iti kumkumpurmay? Napili ka nun iti kang kanan na. Anya? No saan mo kaya titinapa? Anya nga roti sida ang Baldang. Ay, baldang kala baldang. Vanessa kunakmad tinagan ko.
Isu nga ro, tinakairwaman mi. Kan saan ka man anak arte, kan nakapilpili. Tamarigrigat tayo laang. Maibagay nga rudmat dito'y beauty, deta sidaan at tinapa. Ay, kat ibagay mo Nagkuna ngamin, agastusam amin jay kwartam iti panagparitokem. Kanday tapuraw avan, nuag sida ka iti tinapa, agreklamo kan? Hay, awan karbangam nga agsao kanyak iti kasta. Taapay ko mga awan. Nagbaliw lang day talangam? Binaliwam mo tan uray day taugalim? Apay, saan ang mabalin nga isublim man niya sigod asika baldang? Ay na, naragsaka ko no anyaman tinagbalinak itamanong. Diyak kay atin asublian jay sigod asya. Wala din ko, tanagadumatin tagrekreklamo aka aruba. Tapay ko mga reklamo da. Imalas ka no ti ugalim. Nagbalin ka no suplada. Unamla ka no na sino ka. Di mo mo't ka no amon ti mang respetar iti pada matao. Kasapulan pa'y ayaday ta ita panawan. Nya ka pa nagsungsung batin deta baldang. Patin samat ugalim. Kat imparitoke mo. Di mo nangagtimbagak, Pedro. Guwapo kan baknang ti kayat ko apakiasawaan. Nangag ko, saan nakatulan? Kat, anyangay nga rod aramidam dito sangwanak. Pumano ka na? Unay mo't ang makapadismayan dahi ta panagsasaong, baldang. Kat no inuy-uyaw nakmat ide. Apay, saan mo amalagip? Kaslad, adamot tapi mangit ka. Gapoy ti dahi tang ugalim. Anya! Baliwam dahi ta ugalim. Takitaam, pumintas ka. Kahit, napanan na kayo ni baldang. Ay, kat nagpamanila manin Tapay. Diyak lamon no niya ti pagbalinan na. Nagparitoke manan. Agrupropan to nga ililina na. Ay, kat, masapul ba't gaem nga agsubli-subli para iti maintenance na. Kwarta manan ano kasta. Isu nga ro day tatikunak. Anya laki tinayada ito inaramid ni baldang iti biyag na. Maysa adakkel akam mali a desisyon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Nakita ko man dyan post mo iti Facebook hindi na minsan mare. Ha? Anya day jay mare? Diyan man napanan nyo pagpasyaran ni Diyas syudad. Wan mare. Ay, kunaklaki din. Hay, naimbag ka pa'y ta nakapasyar ka. Gamsyak. Ay naapo, kaanong tupay nga ta makapasyarak mo? Unay kan? Kunam kanyak ta inawis nak nga minti kabsat ko. Isu anak ipasyarak mat. No saan nak nga inawis dayjay? Makapaspasyar mat. Amo matan, asa anak nga mahilig nga agpaspasyar. At least, nakapasyar ka. Makapasyal nga rin minsan? Ay nako. Ay na, naimbag ka pa'y Berta. Nagpasyar ka manan, idi na minsan. Ha? Nakita nga mintipos mo, idi na minsan ngal daw. Nagriakat pa'y nga ron. Si kakit di mat, common mat dayjay apagpasyaran. Oray ngam at least nakapasyar ka. Wan mat kit ni Inawis nak nga minti kabsat ko, isu anak ipasyarak mat
Kastaya. Kit oray ngamin awan ti mga awis king ka. Kit agpasyar kamit tapno makarelax ka mag paminsan. Saan apasigla trabaho. Tapno iwas stress. Wan amat peryang. Husto ka, iti dayta nga imbagam. Bigbigat pa ilang. Ngam nakarumbot ka man ng sarya. Ha? Sa dino ti papanamaya. Nagadupay lang nga maubra dito'y balay. At dala pa panak ka di. Anya kalakit din aya. Ay na, amok man ti papanam. Mapan ka laman ng makichismes. Iyan da bakit pereng amat pada machismosa. Anya? Imbes nga dalos nga man ka nagasikaso ka dito nagtibalay. Nagiti pa lang awang eskan na ba nagtipang pangruna. Bigbigat ang makadadaal ka iti aldaw. Salbag ka kit di. Ay inayan ito. Itang ka man lang. Anya lakit di. Iso anasapa ak nga imay nana. Tada ti umay ko ibaga. Anya. Ay sus. Nakadkadlaw magkat. Amin post ni Berta iti Facebook. Kat agre-react da di apiryong. Kan amin mat post ni Piryong. Kat agkom-comment ni Berta. Kayat asawan da ita. At da ilimlimod da. A relasyon da. Ay wala na. Ilimod da talaga Tadang mat asawa ni Piryong. Anya. Hay talaga day jay Berta. Naglaing amang dadaal iti adda pamilyana. Ay nagawan kit din abain na no kasta. Nag-post call ti ropa na. Madlaw ko ngamin kat. Sabali ti closeness da. Saan anormal a closeness ti agkatrabahuan laeng. Hay, anya lakit din aya. Me, apa yung nagawid ka pa lang, sarya? Ha? Apay ngay, akas tamot din kibagbagam. Una lagi din makiturog ka ni Jayan ni bakit pereng. Tag-chis-chismis kayo natin agmalmala magpatpatnag. Anya? Unang no saan ka nga gawin? Iso nga inibus ko amin alinuto ka makan. Si Itla na batay. Unang no mga kay Jayan. Unay kamatan lando. Oh, awan tiriri amang ko. Ngaputasyak tinagluto iti makan. Napankalaang nakichismismis. Anya? Gumadak man iti cream silk na. Awan gaya mo ti pag cream silk ko. Intun bigat. Ilakwan na kiti lima. Mabitlaan. Hap. Aw, at titigat-gatang baklita. Mano amin. 50 laeng. Ne, itaman pa'y asaan mo akadwa jay babae ang nagalas ti ugali na. Ha? Ang sino ti dakta kamatan nyo? Asino pa'y kuma no saan ani Berta? Ay, nagalas at talaga ti ugali na day jay abisprin mo. Anya? Apa anak ko na yun day tanan na? Kuno dagayam limod a relasyon da kini Piryong. What? Kasaluyok kumamot ana ibaga dayta. Kan may sang, saan ama pasamak dayta? Tas si aasawa ni Piryong. Oh, isakit mo at agayim mo. Anya? Ni Sarya ti pagsalud sudam, tammo na. Isaw tinakaibaga kanya iti dayta. Ay, Apo? Bigbigat man ang nagmayat ti panagkatkatawam kumare. among kumare. Machis-chismis ka gaya man nga awan ka amo-amom. Ha? Anyan kayat mo asawan? Ay na kumare. Kadno na para kimbatang iti teresena ni bakit piring iti kalman. Ibagbaga na matan nga adda ka no ti limad a relasyon nyo kini Piryong. Anya? Kasano na kumamot ang naibaga dayta?
Diyos mio, Marimar! Pakawanam! Ni Sarya ka no tinakaibagakin ko, Ana. Ay, naglokon. Nakaskas daw mo tanday ta chismis? Kanayon ka nung amin nga agririak ni Peryong itipos mo. Kan kastagamat ka no. Uray si ka, kanayon ka mat ka nung agririak itipos na. Anya? Gapulang iti dayta? Ibagadan nga dalimod a relasyon mi? Ay, nagalasan? Ay, salbag kini. Malagi pa pandamot una yan? Amumat ni Sarya, ugali na dahi ta, idi pa'y anggad. Ay, paiman day di a babae. Iso at talaga ti paglaingan na. Ti agaramid iti saan apod no nga istorya. Naibagayo kinibakla asyak tinang ibaga kada kayo? Nga addalimad a relasyon da peryong kan Berta? Embaga kon Anya, ngam, sa bagay, awan parikot iti dayt na, gaputapod numot. Katuwan, iso abay amon Kita man, no anyan to ti ibagana no agsabat kami. Ibagam tinadlaw mau. Oray kita aminin na ko naktumaw. Unay nga iti kasta at chismes. Ultimo pa nagreak iti poste akin pos. Kit adda ka ipapanan naman. Amumat iti lugar tayo. Nagpupunipunan dagiti nagaalas ti rupa na chismosa. Ken may sa addan asawak. Agreaka ka iti pupos ni Berta. Tagkakadwa tayo nga rod iti trabaho. Anya lagi din na ya. Isungarod dahi tati kunak. Agkakadwahan tayo iti trabaho. Isu asanda ko mga ikan iti sabali aka ipapanan na. Ngam isumat gaya man ti adday ti panunot da. Bayan nyo latta na. Tinapatag kit sana pod now. Mauman tumod lang nagita chismosa. Awan lat marami da iti biyag da. Isong agkita da iti dadaurin da. Nasaya at mo tanagran nata, Lando. Ha? Apay, saan ka di arumrumor ni bakit mo? Jakmat maranranaan ngamin. Ha? Apay ka rin kumare. Kahit kuman ang makasarita, maipapan iti chismis amapan na iwarwaras. Nagalas at talaga ti ugali ti asawam. Pangaasim man tabagbaga amat. Ha? Agasam man. Mapan na ibagbaga iti tattao nga dalimot a relasyon may kiniperyong. Gapulang iti panagre-react na iti ipopos ko. Kan panagre-react ko mat iti popos na iti Facebook. Anya? No saan nga agparang dayjay kanyak iti mabiit. Mabalin ko akaswan ni bakit mo ko naktumad. Pasensya ako man mare Di ka malanagan. Tay bagak nung sumangpeta kay Jabalay mi. Pagbagak man tasawak. Tilang tuman kami nararamidam. Anya? Nung nga idarom na ka ni Berta. At nga ron ti ebidensya mga adalimat a relasyon da kini Peryong. Ko. Ay na, bakal, naglaing kanto ngamin amang ipapan. Kapulang iti pa nagre-react da iti post itong kalmaysa, inikamon, iti kay papanan na. Pudnumat, no awan ti limad a relasyon da, saan ko maakas jay? Kun makitkitak ngamin ti comment ni Berta iti ipopos ni Peryong, agasa man, taang sweet da iti comment section. Anya, Ha? No agkatrabahuan dalaang, saan anormal dayjay a closeness da? Anya lakit din aya. ipapilit mo tamong. Makamu ka man lang, salbak ka kitay. Ay na, makapaulag at talaga dayjay a Berta. Tapay. Kasta unay kano apungtot na gapo iti imbagak nga da relasyon dakin ni Peryong. Ha? Guilty means true.
Kas ang matdayta, saan ayanana? Aywan! Husto ka iti dayta nga imbagam, sarya. Ngamain, no saan apod no? Di saan kuman ngagsasaw. Aywan iso apod no, takas jay mat, ti reaksyon na. Anya lakit din, ayak. Hoy, nagawan mo't abain mon si Kasarya? Ha? Apay, ada ka di pa manaknak mo nga da relasyon mi kini Peryong? Ay na, gulo mo tiit din na tang aramid mo anya. Amumat nga ada asawa na di tao. Oho, uray pa'y adda asawa na, ngam sa baling amin ti closeness yukat. Nakadkadlaw nga adda ilimlimod yu adwa. Anya? Amin nga i-post mo iti Facebook, kat agreak, kan kastamat kan ka. Ay na, managipapan kamot a babae. Alang rod, no saan apod no dayta nga ibagbagam, agkabibaw kumaday tangiwat mo. Tapno adagunggunam nga agar aramid iti chismis apakadadaulan ti tattao. Ay, salbag ka! Anya? Agkabibaw dayta tangiwat mo kunakmanan. Anya lakit din aya? Saan man asyak ti kaskastam a babae? Nasing putak kunak tumat. Ngam na ibagak day takan kwa na mare. Anya? Agkabibaw di iwat na anak kabangbangsit. No saan apod no ti warwaras na chismis. Ay wana, barang iso ti pagnakman na. Tiyawanan bain. Ay na apo, umibus mo't iti anos day jay a babae. Saan ko kuman atutupan kat? Ngam nalabas mo't ngaminan. Gusto mo't lang mare. Tapno agnakam ako na. Noog na ka ma? Ngam kasla saan mitang? Agsakit no saan ang makaichismis. Lakoy. Apay nga bakit? Bangking mo tilat ang iwa mo, sari. Katsawa ka pa lang. Ay, apay. Anyan na pasama ni tangiwat mo. O, nan ba inday di aberta? Nagpudo tingiwat na. Yung baga nga hindi kalman nagkabibaw kumakano tingiwat ko. Saan wat apod nung nga relasyon da kinipilyaw? Anya? Ngala, gunggunam. Oray sa ang asawa mo kat saan ko matakanunungan na itang aramidam kay. Anya? Ikaw nagsarmeng. Talo makitam na talam. Oh! Kasaraw no kastamon ngagnanayon sa kaya. Bangking nangiwa mo. Anya laki na mo tatang nangiwat. Ay na, amangan kit di mag, no saan nga min apod no, tindanon mo kanyak nga istoryam, sarya. Ha? Kasanon nga'y, no kastamon nga agnanayaon, di pa'y kat kastamon nga agsaw. Kas laki din na stroke day tangiwat mo iti kastalangam. Anya? Ti kasayatan nga ramidam. Ingkalangan agkid daw iti pamakawan kenkwana. Bareng agimbag day tangiwat mo. Kasanaw, no amin at tao anapan mo ing chismes, kat ibagada pa ing agkabibaw pa'y day taakin baba, ayawanan na. Ay na, agtongpal ka iti bagbaga. Ni Berta lang ti makaagas iti panagkabibaw day tangiwat mo. Ay nasariya. Dahil sa ti maghanap mo, itaramid mo. Managipapan ganto mo ngamin. Anya? Naitanto mo ngamin agsipsipon. Timapan mo ichismis ta mong aramiden. Anya nga ita. Kwa. Lain paglaingin
Tuti imbaga lang ni Berta kita itang iwat mo. Ay na, magkailig ka talaga. Kasanon nga no imbaga na ken ka nga graman na ita akin baba, nga idul-dulin mo, katagkabibaw ko ma. Di awalin andyan lakid din. Si Kaki Gimot, kasto lang ako dyan kiniwat ko. Nung kasta kailangan mo tiwagpagan. Ho, gunggunang kunak manen, salbag di. Awan ti masyan ken ka iti kastang alangam. Amin natataw makakita ken ka. Gunggunam ti baganda, gaputa amudat ugalim. Anya? Mapan ka nagkidaw iti pasensya kini Berta. No kayat mo nga agsublit isigod, ang kasasaad ay tangiwat mo. Salbang gakit di at chismosa. Nay, si kamot gayam sarya. Kat, ha? Apa yung akas tayo mo ti itsura na tangiwat mo? Ha? Pangaasin ko nga mo ang Berta kumari. Anya? Buklakit di pag-arupan, nakabailam nga rabidan kanyak ti kastoy. Hoy, saan na ka manggagamot, Anya? Di ko naklaang, sapay la kumatag kabibaw na tangiwat mo, no saan apod mo ti ibagbagam. Oh, pimayso. Aklo niya kumari, saan ang nasaya at inaramid ko kada kayo. Managipapahanak unay, husto ka. Itaman ba yan nasingpot ka kanya ka makisasaw? Saan ka matasigod akas ta? Halan ako mare, ikarik saanan ang maulit na gitinarabid ko kada kayo kinipiryong. Promise. Nay, amumod ka nagpakaasin ako ah. Ay apo, dahil tanto magchistis-misimente among nga aramitan. Oh, itatamaya natin na tangiwat mo. In ka man nagbiro ka na, ichismis mo. Ha? Tano at damanan mabwisit kin kay ti kastang aramil mo. Ang mga nuday tanto akin babatag kabibaw. Saanan atay tangiwat mo. Anya, ay, nalabos ka matin nga agsa ula kay. Puno mo ti bagbagak sana ya. Alawan, agbalbaliw akong lakay. Namimpinsanan ang nagnakamak, idinagbangking tingiwat kung adi na oras. Huh, day talaga yung ti pagnakmam. Salbag ataw. Wan lakay, nagnakamakon ang namimpinsan. Iso nga agbalbaliw akong. Ay, saan nga ibagbaga? No di kat aramidan, baka mawatam. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.